Trésor, mémoire de radio, présente. Treceos, mémoire de radio, presente. 13 Mémoire de Radio, presenter. 13 Mémoire de Radio, presente. Si votre cœur un soir se lasse, oubliez-moi. Puisqu'ici-bas tout se remplace, oubliez-moi. Ne craignez pas que je menace, oubliez-moi. L'amour se meurt, l'amour s'efface, oubliez-moi. Ne jurez pas, j'ai peur de vos serments, je redoute leur ivresse. Je connais trop les regrets, les tourments que me vaudront vos promesses. Si votre cœur un soir se lasse, oubliez-moi. Puisqu'ici-bas tout se remplace, oubliez-moi. Ne craignez pas que je menace, oubliez-moi. L'amour se meurt, l'amour s'efface, oubliez-moi. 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 L'amour se meurt, l'amour s'efface, oubliez-moi. Oubliez-moi, voilà, je vous avais prévenu, ce n'est pas très gai. Damia, vous comprenez mieux, j'imagine, pourquoi on l'appelait la tragédienne de la chanson. Nombre de ses interprétations sont sombres, dramatiques et très affectées, comme on va le voir juste après avec La Suppliante. Mais remarquez, la vie de Maryse Damiens, c'est le vrai nom de Damia, a souvent ressemblé à une tragédie. Née à Paris, à la butte aux Cailles, son enfance n'est pas bien heureuse et très vite le poulain indomptable, c'est comme ça que l'appelaient ses parents, s'échappe de chez elle. Francesco Rapazzini dans Damia, une diva française, magnifique biographie. Un soir, Maryse regarde autour d'elle et jauge soudain son entourage avec un œil d'une lucidité impitoyable. Sa mère, prématurément vieille. Sa sœur Juliette travaille à se casser le dos et trouve son réconfort dans la religion. Ernest, violent et despotique comme son père. Blanche, belle, maigre, triste. Ses petits frères et sœurs, l'air maladif. Non, elle ne peut plus les supporter. Il lui envoie une image d'elle dont Maryse ne veut pas, que ses rêveries ne lui autorisent pas. Elle a 15 ans, elle part, elle fuit. Seigneur, je suis rien qu'une pauvre petite vieille, j'ai les yeux rougis par l'éveil, je radote et je sais plus bien ce que je dis. Je veux vous parler, rapport au petit qui est mort là-bas, je sais pas comment, c'est moi qui suis sa vieille maman. Je voudrais savoir dans quel coin de terre
dans quel trou noir et solitaire on a couché mon bon petit gars, mon petit héros, mon grand soldat, celui qui de la guerre n'est pas revenu. Je voudrais savoir s'il est tout nu. Seigneur, sur mon cœur la nuit tombe, je voudrais bien prier sur sa tombe, lui dire pour calmer sa douleur qu'on m'a donné sa croix d'honneur au lieu de rôder autour d'un lit comme une chienne qui a perdu son petit. Hélas, je l'entends dans la nuit sombre, je l'entends crier tout seul dans l'ombre. Maman, maman, c'est moi, je suis là. Et moi je rugis sur mon grabat, puisque je sais rien, pas même l'endroit où ce qu'on me l'a jeté sans une croix. Jésus, c'est moi la suppliante, et je tends vers toi mes mains tremblantes. Pitié, une étoile, un corbeau, pour me guider vers son tombeau. Rien, pas un mot. Seigneur, Seigneur, c'est donc pas toi, consolateur. Damia, la suppliante. Damia part donc de chez ses parents avec 11 francs et elle rejoint le centre de Paris. Complètement par hasard, elle tombe sur une petite foule devant le théâtre du Châtelet. Curieuse, elle y va. Et voilà qu'on lui propose de faire de la figuration. Évidemment, elle accepta, tout plaisait à la petite Maryse au théâtre. Mais le problème, c'est qu'elle n'arrivait pas à s'empêcher de rire sur scène quand le comique Arnaud entrait. Si bien que 6 mois plus tard, elle est mise dehors, motif de l'exclusion. Elle fait désormais rire aussi ses camarades lorsqu'elles sont en scène. Maryse n'a donc plus de travail, plus d'argent, plus de logement, plus de famille et pas grand-chose à manger. Elle cachetonne alors à droite à gauche dans quelques music-halls. Mais au bout de 2 ans de fuite, Maryse tombe d'inanition sur un banc. Elle sera recueillie par une prostituée, un sujet qui revient souvent dans le répertoire de Damia. Marie va la nourrir, la requinquer et lui permettre de partager sa chambre. Francesco Rapazzini, dans la biographie de Damia, écrit « Maryse peut rester tout le temps qu'elle veut, mais désormais elle ne peut pas rentrer dans leur chambre avant 2 heures du matin, avant que le dernier client soit parti. Maryse accepte. Et quand elle revient, tard dans la nuit, elle sait que Marie l'attend, que Marie l'aime, comme une grande sœur, un peu incestueuse. 1 mois passe ainsi, un mois pendant lequel Marie gâte sa jeune amie, lui offre une robe, lui donne de l'argent, lui fait promettre de ne jamais l'imiter, de ne jamais se vendre. Leur vie ensemble donc ne durera pas longtemps. Damia est un cheval fou qui s'en va dès qu'on s'attache à elle. Mais cette histoire la marquera toute sa vie, et toute sa vie, elle recherchera Marie. Le ciel est bas, morne, insipide, et rien ne brille au firmament. Sur le boulevard d'un pas rapide, les gens passent indifférents. Et moi, je vais la tête vide, tremblant de froid, les membres lourds, courbant le dos, le front livide, et mon cœur frappe à grands coups sourds. Je suis dans la dèche, je n'en peux plus, je voudrais dormir, j'ai même plus de crèche, j'ai le cœur tout vide, les mains toutes rêches. Je suis dans la dèche, je n'en peux plus. J'ose pas rester dans les lumières, les gens me regardent d'un air curieux, et dans le brouillard les réverbères rigolent de tous leurs petits yeux. Faut l'habitude de la mistoufle, ça s'apprend pas comme ça d'un coup. J'ai peur du bruit, du vent qui souffle, j'ai peur des hommes, j'ai peur de tout.
suis dans la dèche, interprétée par Damia, et à 18 ans, effectivement, elle l'est dans la dèche. Après de nombreuses aventures dans la rue, Maryse est finalement recueillie par Monsieur Fichu, le chef des machinistes du théâtre du Châtelet, avec qui elle avait gardé contact. Elle rêve d'être danseuse et Monsieur Fichu lui offre même généreusement des cours. Et puis, entraînant du côté de Pigalle et de Montmartre, elle rencontre la chanteuse Fréhel qui chante à droite, à gauche dans les cafés enfumés. Les deux filles se lient d'amitié et très vite Maryse séduit Robert Hollard, le mari de Fréhel. Oui, ça paraît un peu compliqué comme ça, mais en gros, Fréhel était mariée à un homme qui était davantage un bon ami qu'un mari, et plus il lui laissait de liberté, plus elle était contente. Donc lui pouvait bien faire ce qu'il voulait avec Maryse. En tout cas, comme il l'a fait avec Fréhel, Robert Hollard va former la future Damia à la chanson. Respiration, phrasé, gestes, tout y passe. Et grâce à Monsieur Fichu, sorte de papa de substitution, elle apprend que Max Derly cherche une jeune femme pour partir à Londres exécuter la fameuse valse chaloupée, qu'il exécute généralement avec Mistinguett. Mais Mistinguett est persona non grata en Angleterre. Elle avait chanté en 1903 « J'ai le feu dans le cœur », accroupie avec les jambes écartées. Alors effectivement, bref, Maryse la remplace. Tout se passe extrêmement bien et elle revient à Paris avec quelques 1200 francs, le grand luxe. Et forte de cette expérience, à 19 ans, elle trouve quelques engagements. Et commence à confectionner tours de chant et silhouettes. On est encore loin de la dame en noir, c'est plutôt cheveux décolorés en roux, frisés, robe rouge excentrique. Et un soir, Sacha Guitry vient l'écouter au petit casino avec Thomas Barrasford, un puissant anglais directeur de l'Alhambra, qui mettait un point d'honneur à présenter dans son établissement les meilleurs artistes internationaux. Et quelques jours plus tard, il l'engage pour tout le mois de janvier 1910. Et grâce à cet engagement, la carrière de Damia va s'accélérer. Après l'Alhambra, Maryse se produit avec son ami Maurice Chevalier aux Ambassadeurs. Et quelques mois plus tard, Félix Mayol ouvre son propre établissement, les Concerts Mayol. Damia fait partie de la distribution dès l'ouverture et elle rencontre un vif succès. Chaque semaine, elle doit créer une nouvelle chanson. Elle se constitue donc un répertoire et surtout, elle perfectionne soir après soir son personnage qui va tant fasciner le public. Et Damia gagne enfin sa vie. Elle peut avoir un appartement, son nom, s'acheter robes, chaussures et bijoux. Et il ne lui manquait peut-être qu'une seule chose, une chanson, je veux dire la chanson, le tube. Et c'est Lucien Boyer qui va lui offrir Les Goélands. J'ai chanté pour la première fois les Goélands au concert Mayol, ça doit être en 1912. Je crois que Lucien Boyer a eu un bien joli mot à propos des Goélands. Il a dit, après vous avoir entendu chanter les Goélands, il a dit, tu vois, je ne savais pas que j'avais écrit un chef-d'œuvre. Ouais, c'est vrai ça, il m'a dit ça m'a fait très plaisir. Les marins qui meurent en mer et que l'on jette au gouffre amer comme une pierre, avec les chrétiens refroidis, ne s'en vont pas au paradis trouver Saint-Pierre. Ils roulent d'écueil en écueil dans l'épouvantable cercueil du sac de toile, mais fidèle après le trépas, leur âme ne s'envole pas dans une étoile. Désormais voué aux sanglots par ce nouveau crime des flots qui teint la Navre, entre la foudre et l'océan, elle appelle dans le néant le cher cadavre. Et nul n'a pitié de son sort que la mouette au large essor qui d'un coup d'aile contre son cœur tout frémissant attire et recueille en passant l'âme fidèle. L'âme et l'oiseau ne font plus qu'un, ils cherchent le corps du défunt loin du rivage. Et c'est pourquoi sous le ciel noir l'oiseau jette avec désespoir son cri sauvage. Ne tuez pas le goéland qui plane sur le flot hurlant. Oh,
qu'il effleure, car c'est l'âme d'un matelot qui plane au-dessus d'un tombeau et Et voilà, les Goélands, la célèbre chanson de Damia, une chanson de Lucien Boyer. Lorsque la Première Guerre mondiale éclate, Damia ouvre son propre établissement, le concert Damia. Plus précisément, elle prête son nom car elle n'est ni propriétaire ni directrice. Aussi rue Fontaine, donc du côté de Pigalle, l'ambiance est à l'amusement, aux rencontres galantes et à la drogue. Damia est une icône homosexuelle, elle-même assume parfaitement sa bisexualité, mais elle est accro à l'opium et à la cocaïne, et le concert Damia devient un lieu de deal. Et dans ses vapeurs artificielles, elle se prend pour la reine du music-hall, du cabaret et même la reine du tout Paris. Mais il faut dire aussi qu'elle a un incroyable succès partout où elle passe. Et Damia sera une des plus grandes dames de la chanson de l'entre-deux-guerres. Elle passera au Moulin Rouge, à l'Olympia, à Bobino, à l'Alhambra, à l'Européen, j'en passe et des meilleurs. Et elle enregistre ses plus grandes chansons comme C'est mon gigolo, Tu m'oublieras ou Sombre dimanche. Sombre dimanche, les bras tout chargés de fleurs, je suis entrée dans notre chambre, le cœur là, car je savais déjà que tu ne viendrais pas. Et j'ai chanté des mots d'amour et de douleur. Je suis restée toute seule et j'ai pleuré tout bas en écoutant hurler la plainte des frimas. Sombre dimanche, je mourrai un dimanche où j'aurai trop souffert. Alors tu reviendras, mais je serai parti. Des cierges brûleront comme un ardent espoir. Et pour toi, saint et fort, mes yeux seront ouverts. N'aie pas peur, mon amour, s'ils ne peuvent te voir. Ils te diront que je t'aimais plus que ma vie. Sombre dimanche. Un extrait de Sombre dimanche interprété par Damia. Alors, un des concerts marquants de l'entre-deux-guerres de Damia, c'est sans aucun doute celui de l'Olympia 1921. Francesco Rapadini nous explique donc dans sa biographie de Damia que Maryse impose ses conditions. C'est elle qui s'occupera du rideau, des lumières, du décor, personne d'autre, et elle obtient carte blanche car elle a un véritable pouvoir. Les directeurs de salle savent qu'avec elle, la salle sera comble. Quelques jours avant le début des représentations, Paul Franck n'en croit pas ses yeux et il pense que ça va être un enterrement de première classe. Il est sous le choc, le même qui saisit les spectateurs le soir de la première. Le public est plongé dans l'obscurité la plus totale. Normalement, la scène pendant les tours de chant reste complètement allumée. Alors qu'un seul projecteur capture l'artiste à son arrivée sur les planches. On ne voit d'elle que le visage blanc, les chancrures triangulaires et les bras blancs aussi. Tout le reste est noir, absorbé par le rideau en velours et la robe, les yeux allongés par le col, la bouche rouge devenue énorme et les bras qu'une légende veut enduits de farine. Tout est mis au service de la voix et du geste. Le public est complètement absorbé, tendu, tenu par tout ce drame et en lisant ces quelques lignes de la biographie de Damien, on se rend compte toute l'influence que ces tours de chant et son esthétique
ont eu en France sur le Tour de Chant. Je ne sais pas vous, mais j'aurais rêvé d'assister à un tel événement. Et la presse, évidemment, a été dithyrambique. On pouvait lire, elle est la tragédienne de la chanson, la Sarah Bernard de la chanson. On peut lire aussi qu'elle est inégale comme les tragédiennes de génie, tantôt sublime, tantôt déconcertante, mais jamais quelconque. J'ai chanté énormément de chansons qui étaient des chansons masculines. Et je préférais les chansons masculines parce qu'elles étaient plus fortes, plus violentes, plus puissantes que les chansons féminines. J'ai souvent pris des versions hommes plutôt que de chanter des versions femmes. Parce que je pouvais dégager plus de force. D'ailleurs, vous aviez le tempérament d'un garçon aussi. Vous étiez assez batailleur, je crois. Non, j'étais pas batailleuse. J'avais pardon. un côté un petit peu, je dirais, un petit peu Don Quichotte. Moi, je pouvais pas supporter de voir les grandes quand elles jouaient dans la cour renverser les petites. Alors j'avais une ceinture, on avait des ceintures sous nos sarraux noirs. Ma ceinture, j'apprenais, je tapais dedans un coup de ceinture aux filles. Alors naturellement, elles allaient raconter ça à leurs frères, et puis les frères m'attendaient à la sortie de la classe. Ils se planquaient dans une petite impasse ou un petit coin, puis ils me tombaient dessus. Alors j'avais toujours, ma ceinture était prête à être décrochée. Je lâchais mon carton et hop, j'attrapais ma ceinture et je faisais un grand tour comme ça avec mes bras. Et naturellement, il y en avait quelques-uns qui recevaient des coups de ceinture dans la figure. Tant pis, moi, je me défendais, ils étaient 5 contre moi, j'y arrivais jamais tout seul. Au revoir, belle fille, je reviendrai bientôt. Je m'en vais, belle fille, te chercher des cadeaux. Je t'apporterai d'Argentine le châle le plus merveilleux que des danseuses libertines brodent le soir au coin du feu. Pour toi, j'irai en Angleterre, voler dans un très vieux couvent, une statue de Vierge austère, sertie de perles et de brillants. Au revoir, belle fille, je reviendrai bientôt. Je m'en vais, belle fille, te chercher des cadeaux. Et puis aux Indes mystérieuses, pour toi je tuerai un fakir, j'emporterai sous ma vareuse la boule qui lie l'avenir, et je t'apporterai de France un cadeau bien plus beau encore, du pays où tout chante et danse, une alliance tout en or. Au revoir, belle fille, je reviendrai bientôt. Je m'en vais, belle fille, te chercher des cadeaux. Mais le bateau a fait naufrage devant les îles sous le vent. C'est sur un lit de coquillage qu'il dormira dorénavant. Il ne viendra plus sur la rive, il s'est enfoncé dans la nuit. Et des poissons aux couleurs vives viennent danser autour de lui. Au revoir, belle fille, tes cadeaux sont perdus. Au revoir, belle fille, je ne reviendrai plus. Au revoir, belle fille. Damia va régner, avec Fréhel tout de même, sur la chanson réaliste et tragique pendant cet entre-deux-guerres, et c'est une immense vedette adulée. Elle va triompher en 1933, salle Wagram, devant 3000 personnes. On pourra lire dans la presse, le sex appeal de Damia sur son public est immense et unique. Elle est toujours la belle tragédienne à la voix bimétallique, or et argent, avec des gestes sublimes, si précis. Elle a toutes les nuances de l'émotion, depuis la tendresse jusqu'à la haute tragédie la plus grave, la plus fémininement mâle, celle qui est en dehors et au-dessus des différences sexuelles et temporelles. Damia est à la fois Phèdre et Ophélie, Oedipe et Orphée. Les Français après la Seconde Guerre mondiale n'ont plus du tout envie de se plonger dans ce répertoire.
Et la carrière de Damia va évidemment en souffrir, même si on la reverra tout de même sur quelques scènes parisiennes dans le milieu des années 50. Tu es mon bonheur, toutes les choses qui sont autour de moi, même la vie ne représente que toi. Des fois je rêve que je suis dans tes bras et qu'à l'oreille tu me parles tout bas. Tu dis des mots qui font fermer les yeux et moi je trouve ça merveilleux. Peut-être un jour tu reviendras, je sais que mon cœur t'attendra. Tu ne pourras pas oublier les jours que nous avons passés. Moi, j'ai jamais travaillé mes chansons. Vous travaillez pas vos chansons? Ah non. C'est-à-dire que c'est un travail spécial, parce que moi j'ai vu des gens travailler, ils apprennent par cœur les trucs. Moi, je ne peux pas travailler une chanson. Moi, il faut que je la pense d'abord. D'abord, quand on m'apporte une chanson, je ne tenais pas à voir la musique tout de suite. J'ai dit, voulez-vous me montrer le texte d'abord? Je m'intéressais au texte d'abord. Alors, si le texte me plaisait, j'ai dit, vous pouvez me la jouer, parce qu'ils auraient pu me donner la plus belle musique du monde. S'il y avait un texte qui me plaisait pas, je la chantais pas. Il y avait rien à faire. Alors, le texte me plaisant, je dis, voulez-vous me jouer la chanson? Il me la jouait 3-4 fois. Je disais, bon, maintenant c'est fini. C'est assez. Alors, il me reste, j'avais l'idée de la chanson dans ma tête, sans la savoir. J'avais l'idée de l'air, quelques briques d'air qui me restaient, parce que j'apprends assez vite la musique. J'avais des petits passages. Et c'est en bougeant, me débarbouillant, je m'amusais à chanter. Et je voyais devant moi, comme un cinéma, au fond, ce que j'allais faire dedans. La Damia de la scène. Oui. Et je suis arrivée en scène souvent, ne sachant pas ce que j'allais faire dans une chanson. Et tout venait sur la scène. J'avais pensé des choses. J'ai dit, tiens, telle chose, j'avais le mouvement, je voyais le mouvement que j'allais faire. Et c'est pour ça que toujours au début que je chante une chanson, elle est très serrée. Et moi, je trouve ça merveilleux. Je vais vous chanter maintenant La mauvaise prière de Louis Aubert. Sur un tournoiement de la marine, fier de l'étrave les tambours. Sur un tournoiement de la marine, mon bien-aimé est matelot. À bord du Saint-Michel-Archange, porte l'habit de matelot. De nos cœurs nous fîmes l'échange, le mien vogue avec lui sur l'eau. A suivi Monsieur de Joinville à Cherbourg quand il est parti. A suivi Monsieur de Joinville jusqu'aux rives de Tahiti. Protégez-le, bénigne Vierge, de tous les périls de la mer. À votre autel, j'ai mis 3 cierges aux branches du flambeau de fer. Protégez-le des maléfices, des femmes qui vivent là-bas. Elles ont Satan pour complice et des baisers qu'on n'oublie pas. Il paraît qu'il danse nu, je l'ai su par notre recteur, et chantant des chants inconnus, tresse des chapelets de fleurs. Mais plutôt qu'il soit infidèle, bonne Vierge, à mon cœur jaloux, plutôt qu'il me soit infidèle, je vous en prie à 2 genoux. Plutôt qu'il partage la couche de ces sirènes de malheur, plutôt qu'il goûte sur leur bouche le sel amer de ma douleur.
navigue, mon bel ami. Menez-le au sein des tempêtes, brisez-le sur les rochers, courbez sous le joug des tempêtes, l'orgueil de ces hauts m'a couché. Perdez le Saint-Michel-Archange et Joinville et tous ces marins pour que les lèvres de mensonge servent de pâture aux requins. Après l'Alhambra, après Mayol, le succès s'affirma. Je suis demandé par les ambassadeurs. À 20 ans, je vis mon nom s'inscrire en lettres de feu, grâce au gaz, bien entendu, parce qu'on ne connaissait pas encore l'électricité à ce moment, et encore moins le néon. Oui, à 20 ans, j'avais mon nom en lettres de feu dans les Champs-Élysées, entre ceux de Mayol et de Paulin. Déjà, on m'appelait la grande vedette réaliste. Réaliste, oui, si l'on considère que j'ai toujours choisi des chansons humaines vraies, mais non pas des chansons de filles. Mes héroïnes vivent, aiment, souffrent, mais n'ont jamais rien de commun avec les mauvaises filles. Et déjà, je chantais La Chaîne. Le jour où l'on s'est rencontrés, lorsque nos yeux se sont fixés, ton regard dur comme l'acier semblait dire quand même je t'aime. Et j'ai compris que le destin m'avait placé sur ton chemin comme une proie que l'on entraîne en lui mettant la chaîne. Alors, dès le premier baiser entre nous, j'ai senti passer l'ardent frisson qui fait germer en de longues caresses l'ivresse et tous nos baisers nés d'hier se faisant plus fous et pervers dans une étreinte plus certaine ont rivé notre chaîne. Mais un jour, là de trop s'aimer, comme l'on s'est bien trompé, chacun voulant se délivrer pour vivre une autre vie. Folie, si bien que sans amour au cœur, lèvre à lèvre, plein de rancœur, entre nous se dressa la haine, sans briser notre chaîne. Je te hais comme tu me hais, mais je sens bien que désormais nous ne nous quitterons jamais, quoi qu'on dise ou qu'on fasse. Grimace, et nous irons ainsi toujours comme deux forçats de l'amour rivés au boulet et qui traînent l'infamie de leur chaîne. Une chanson de Maurice Aubray qui s'intitule
Dis-moi. Dis-moi pourquoi je t'importune. Dis la raison, s'il en est une, moi, je ressens mon infortune. Sans m'expliquer ton abandon, pourtant mon cœur est sans rancune. C'est moi qui dis pardon. Dis-moi pourquoi je t'importune. Dis la raison, s'il en est une. Moi, je ressens mon infortune. Sans m'expliquer ton abandon, pourtant mon cœur est sans rancune. C'est moi qui dis pardon. Qu'aurais-je fait pour te déplaire? J'ai beau chercher, je ne vois guère. Pour que la vie te soit légère, je t'ai bercé de mes chansons. C'est tout le mal que j'ai pu faire pour ma douceur. Pardon. Si ma douleur est pitoyable, ce n'est pas toi le responsable, non, j'oublierai, j'en suis capable. Ton cœur au tien donne raison, car au fond, c'est lui le coupable. Je t'aimais trop. Pardon. Bientôt fini le printemps, avec lui va-t'en donc, va-t'en, et qu'un jour enfin, vois-tu, j'oublie. Ce rêve n'était qu'une folie. Tu ne sais pas aimer, tu ne sais pas. Enfin, je tends les bras. Enfin, j'appelle et voudrais te bercer. Tu ne songes qu'à de nouveaux baisers. Ta jeunesse arrogante qui se moque et chante ne veut retenir que le plaisir. Tu ne sais pas aimer, tu ne sais pas. Jamais, jamais tu ne sauras. Il fait si chaud ici. C'est bon. C'est bon. Très bon. Bon, on enregistre l'autre tout de suite. Ah oui, celle que j'ai répétée tout à l'heure. Exactement. Nous le ferons près dans un instant. Dis-moi, si tu allais m'attendre dans la voiture, tu serais mieux qu'ici. Non, merci. J'aime mieux t'entendre chanter. Mais tu m'entendras au 10. Dites-moi, Alors, quand est-ce qu'on entend ce que j'ai fait tout à l'heure? mercredi en 8. Oh, zut. Mais nous serons partis. Lundi, Marseille. Où allez-vous donc? Le tour du monde. Athènes, Colombo, Singapour, Shanghai. Hollywood, New York. Dans 6 mois de retour. Mais alors, vos contrats de music hall? Non. Autant de procès
bosser, mais tant pis. La vie est trop courte. Oui, mais votre manager va la trouver sommable. Eh ben, il se fera une raison. Vous préparez beaucoup d'ennuis. Oh, ça n'a pas d'importance. Pour l'instant, repos. Nous sommes prêts. Vous êtes prêts? Bon, allons-y. C'est pour les acheteurs de disques que tu te fais une beauté. Ah, peut-être. Redis-moi tous les mots d'amour que je veux croire encore sincères. À ta voix qui m'est chère, je reviendrai toujours. Redis-moi tous les mots d'amour pour rester l'amante captive qui ne peut t'écouter sans avoir le cœur troublé. Ta voix est tellement chaude et prenante que m'importe aujourd'hui que tu me mentes. Redis-moi tous les mots d'amour, serre-moi soumise et câline. Je suis à toi lorsque j'entends ta voix. Ça va être ton tour. Allez, va, du courage. Allez, pas de la balle. Mesdames, messieurs, vous allez entendre Mademoiselle Sola, des concerts parisiens, qui va vous chanter la romance. Voilà. Après la pause. En fait de romance, je vais vous chanter La fille au matelot. Tu vois, elle ne répond peut-être pas tout à fait à... Tais-toi. Je suis la fille au matelot. Oh, oh. Quand ils s'en vont sur la grande eau, oh, oh. Ils m'emportent tous collés à leur peau. Je suis la femme qui n'a pas de nom, pas de figure et pas de cœur, prénom. Mon corps est chaud aux heures d'abandon. Tes yeux sont clos, ta chair nue seule m'a bien reconnue. Quand le vent pleure et gémit, tu l'entends ma voix rauque dans l'océan endormi. Quand l'eau verte s'assombrit, tu les reconnais, mes yeux glauques, dans ton hamac, l'œil ouvert. Je suis le désir pervers qui rôde au hasard des mers. Je veux lui parler. Oh, facile. Je suis la garce aux bras puissants et doux. À ma santé, marin, viens boire un coup. Tu es celui que j'aimerais ce soir. Tu t'en retournes demain dans le noir. J'en aimerais demain un autre. Et toi, pendant des jours, tu penseras à moi. Tu ne sais pas qui j'oublie lorsque dans tes bras je plie. Quand le vent pleure et gémit, tu l'entends ma voix rauque dans l'océan endormi. Quand l'eau verte s'assombrit, tu les reconnais, mes yeux glauques, dans ton hamac, l'œil ouvert. Je suis le désir pervers qui rôde au hasard des mers.
présente mon ami Jeff, qui vient de passer 2 ans à Matrasso, avec pour seule compagnie un disque de toi. Bonjour, monsieur. Champagne aux 2. Un disque. Un disque. Oh, je devrais acheter un phono pour un temps de mes anciens disques, tiens. Du temps où j'étais vedette. Car j'ai été vedette, vous savez. J'ai été vedette avec mon nom grand comme ça sur les affiches. Mesdames, messieurs. Mesdames et messieurs, à la demande générale d'une personne, je vais vous chanter une de mes vieilles chansons. Tu ne sais pas aimer. Vas-y, chef. Encore un soir s'est donné. Oui, mais ton cœur, tu l'as gardé. C'est pourquoi, malgré tous tes sourires, mon regret ne cesse de te dire: tu ne sais pas aimer, tu ne sais pas. Enfin, je tends les bras, j'en j'appelle et voudrais te bercer. Tu ne songes qu'à de nouveaux baisers. Ta jeunesse ardente qui se moque et chante ne veut retenir que le plaisir. Ne sais pas aimer, tu ne sais pas. Jamais, jamais tu ne sauras. Bientôt fini le printemps, avec lui va-t'en donc, va-t'en, et qu'un jour enfin, moi tu j'oublie. Ce rêve n'était qu'une folie. Je ne sais pas aimer. Je ne sais pas. En 20 ans les bras, en 20 appels et voudrais me bercer. Je ne songe qu'à de nouveaux baisers. Ma jeunesse ardente qui se moque, qui chante, ne veut retenir que le plaisir. Je ne sais pas aimer. Je ne sais pas. Jamais, jamais tu ne m'auras. Allez, viens, viens danser. Allez, viens, viens, j'ai soif. Allez, donne-moi à boire. Sans blague, non. Oh, écoute, fais pas cette gueule-là, mon vieux. Ça t'arrangera, toi. Sola. Je ne sais pas aimer. Je ne sais pas. Jamais, jamais tu ne m'auras. Oh, mais
Mais tu sers trop fort, écoute. Non. Tu ne l'abîmeras plus, ta voix, hein. Ta voix que j'aime. Tu ne la saliras plus, ta voix. Mon amour vient de finir, mon amour vient de partir, je n'ai plus aucun désir, mon amour vient de mourir. Je déambule dans la ville et je vois les gens qui défilent. Tout devant moi devient obscur et je marche en cognant les murs. Quelqu'un m'a traité d'imbécile en marchant d'un pas bien tranquille. Je ne veux pas rentrer chez moi. Mon cœur a trop peur d'avoir froid. Mon amour vient de finir, mon amour vient de partir, je n'ai plus aucun désir, mon amour vient de mourir. Je vois les étoiles qui brillent, elles sont belles, elles scintillent. Je voudrais bien être là-haut, je dois être tellement beau. Sur la terre, les gens rigolent, ça me crispe et ça me rend folle. Je sens mon cœur qui devient lourd. C'est mon plus grand chagrin d'amour. Mon amour vient de finir, mon amour vient de partir, je n'ai plus aucun désir, mon amour vient de mourir. Mon amour, je vais mourir. Il y a une chose que je comprends pas. On dit toujours, en ce moment, je lis partout, les chansons littéraires, la nouvelle génération qui veut renouveler la chanson française et qui chante des chansons à base de poèmes ou n'importe quoi. Mais ce que je comprends pas, c'est qu'il y a eu, enfin il y a des, par exemple, Damia. Oui. Croyez-vous qu'elle ait attendu cette génération non, là pour chanter de bonnes chansons? Elle avait d'excellentes chansons. Oui, elle a d'excellentes chansons. Mais il y a Damia, il y a Damia, il y a des tas de gens qui, il y a 20 ans, ou 30 ans, ou 10 ans, ou 5 ans, ont chanté de très belles chansons. Ils n'ont pas attendu les poètes ésotériques de 1953. Absolument pas. Ah oui, mais Damia, que symbolise le goéland, s'est laissé prendre au charme des nouvelles chansons. Ah. Attention, oui, ça c'est un événement. Un succès considérable, et elle chante la chanson de Louis Amade et Gilbert Bécaud, Les Croix, par exemple, n'est-ce pas? C'est une nouvelle chanson. Et justement, je dois dire que pour nous qui n'avons jamais cessé de considérer Damia comme une souveraine de la chanson française, cette nouvelle de son triomphe au Japon fut vraiment une très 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 bonne nouvelle. Et je suis très heureux que pour la joie de vivre de Mouloudji, chante aujourd'hui la grande et la bouleversante Damia. Mon Dieu, il y en a des croix sur cette terre,
croix de fer, croix de bois, humble croix familière. Petite croix d'argent, tendue sur les poitrines, vieille croix des couvents, perdue parmi les ruines. Et moi, pauvre de moi, j'ai ma croix dans la tête, l'immense croix de plomb, vaste comme l'amour. J'y accroche le vent, j'y retiens la tempête, j'y prolonge le soir et j'y cache le jour. Et moi, pauvre de moi, j'ai ma croix dans la tête, un mot y est gravé qui ressemble à souffrir, et ce mot familier que mes lèvres répètent est si lourd à porter que j'en pense mourir. Mon Dieu, qu'il y en a sur les routes profondes de silencieuses croix qui veillent sur le monde. Haute croix du pardon, tendue vers les potences, croix de la déraison ou de la délivrance. Mais moi, pauvre de moi, j'ai ma croix dans la tête, l'immense croix de plomb, vaste comme l'amour. J'y accroche le vent, j'y retiens la tempête, j'y prolonge le soir et j'y cache le jour. Mais moi, pauvre de moi, j'ai ma croix dans la tête, un mot qui est gravé, qui ressemble à souffrir, et ce mot familier que mes lèvres répètent est si lourd à porter que j'en pense mourir. Faut pas se moquer de ces rengaines qui par les rues et les faubourgs s'en vont verser les cœurs en peine et consoler du mal d'amour. Elle se raconte mieux qu'un poème, plus doucement et sans façon. Rappelle-toi pour dire je t'aime, tu m'avais fait une chanson. Il y a tant d'amour sur toute la terre, donne-moi ta main. Le temps d'aimer ne dure guère, pourquoi demain, dans leur chambrette, Pierre ou Pierrette perdent la tête et sont heureux. Il y a tant d'amour sur toute la terre, faisons comme eux. Faut pas se moquer de ces chansonnettes où le soleil et les lilas ont rendez-vous dans une guinguette. On peut danser sur ces airs-là, viens donc valser l'un contre l'autre, tout doucement là dans mon cou. Cette chanson qui est la nôtre, tu la diras rien que pour nous. Il y a tant d'amour sur toute la terre pour qui en veut. Le temps d'aimer ne
et dans tes yeux. Faut pas se moquer de tes rengaines qui durent plus que les amours. Ah, que mon cœur a de la peine. Adieu musique, adieu beau jour, adieu caresse, adieu guinguette. Mais les amants qui nous suivront sur la chanson que tu m'as faite iront au bal et s'aimeront. Et à tant d'amour sur toute la terre, donne-moi ta main. Le temps d'aimer ne dure guère. Pourquoi demain? Mon Dieu que c'est belle, je perds la tête. La chansonnette, je ne la sais plus. Il y a tant d'amour sur toute la terre. Le temps d'aimer ne dure guère. Non, je ne sais plus. Le temps d'aimer ne dure guère.